Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 26 tarík Epril 2024, cúkkurbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Arakanor somaj duwár mazé naforot no sár hoiyé NUG insani hókor wozire. Mongdu Budirong rastat jet faitar loi bombari gorér militari kounsile. Fozza dokkol óibo hoi sinta bori zargói maincótti. Ekkafottí 300 loti Rohingya niggegói militari torbiyot dibálla. Bangladec dháiye goi de militari kounsilor fouj ókkolore defarai diye wapes. Hóboror tofsil. Arakanor somaj duwár hosúri sára awam ókkolor mazé naforot edde adomabazi ókkol no de yián sár buli NUG insani hókor wozire hoiyé. Hás gorí Arakanor fozzat aró dhoóñr ofán gorédde íinor zimma militari kounsilottí asé ar loráir zur boríbar fúañti fúañti Arakanor somaj duwár mazé anbon ofán gorédde hótara yó dhoóñr ói zargói de yián UN insani hókor komicónar Volker Turke hoiyé. Arakanot ehón Rohingya ókkolottí samna gorá foredde mamela iín militari kounsile Rohingya ókkolore bolazuri militarit golai loráir címa dhoóñr ói zargói de maholot estemal gorér ar arek dáhottí yó Rohingya ókkolore oinno dhái ókkole lorái gorábar horotal ókkol militariye gorá badde iín sailé bicí cakor surotot asé. Sáf sáf gorí hoitó sailé mamela iín bekkún militari kounsile feida gorédde buli NUG insani hókor wozir U Aung Myo Min ye hoiyé. Arakanor uttor dákot somaj ókkolor mazé fozzat feida gorédde militari fouj ókkole 2017 dákot estemal gorí elaka sáf goijjé dé ere Rohingya ókkolor uore jenosaidor anjam diyé dé e halotot dilla ehóno bura torika loi adomabazi gorá ókkol ar motta óibar hótara asé hoi UN insani hókor komicónare gelle 19 tarikot hoiyé dé yián bilkúl háñsa aró hom óiye buli insani hókor babote Arakanor dháiyor rehbar edde Budirangottí furan MP U Shwe Maung e hoiyé. Ítara yó UN or noiya dhái de etolla somaj dunúwar mazé bonaboni óibar icca yó zehón asé, hóñc gorí leikké dé dahá giyé, lekin leikké dé iín bekkún háñsa dé yián lot faiyé, ar leikké dé ere hás gorí ancthuwán nouwán hissá asé, ere osol ahám hissá ekkán óiye dé. Age Rohingya ókkol hátiyari dhái uggúar cíkar accíl, ehón dui dháiyor mazé fáñsi táikke dé etolla Mistar Volker Turke jenosaid estemal nogoillé yó 2012, 2016, 2017 óiye dé íi cókol mozin ór buli hoiyé. Endilla ar óito di nofaribó, ehóno gónti mater buli hoiyé, ziyán jenosaidor hóbordari goijjé dé endilla buzá zar buli yó U Shwe Maung e hoiyé. Militariye Rohingya ókkolore bolazuri militarit goladde endilla, yó Mongdu Butirangot Rohingya ókkolore bolazuri lorái gorá badde halotor uore ítara yó militari kounsil loi borabor ekdilla. Ek farattí 200 zon diya foribó, 50 zon diya foribó. Misal hísafe gelle hailla Mongdur uttor dákor fara ekkanot manúic 100 zon diya foribó hoi hókum diyé, zodi nodile fura fara furat de félaibo buli hoiyé, yíanolla farar rehbar zimmadar ódda dáiye goi. Iín ehón Rohingya ókkolottí samna gorá foredde akéri perecani mamela ókkol. Militariye bolazuri nizar goi de dhái edde, ye nizar goi de dháiyore muúnti rakí lorái óile dunú dáhottí Rohingya ókkol morok hoi moksóde gorédde iín bicí sintar mamela buli yó hoiyé. Gelle Novembarot ye militari kounsilore hamla gorí elaka ókkol kobza gorédde woktottí cúru gorí ye kabu gorí raikké dé Rohingya fara ókkolot awam maijjé dé hom az hom 80 zonor uore asé buli yó U Shwe Maung e hoiyé. Ehón Arkanot ódde halot mozin dunú somajor sordar ókkolor torfottí akolmondi loi fozzat feida gorédde militari kounsilor hárkot ókkolore mukálefot goríballa NUG r insani hókor wozir U Aung Myo Min ye zor di hoiyé. Yián óilde Voice of America report. Mongdo Budiram rastat geilla háilla beinna 9 bazettí gorí militarir hátiyar edde kúra ókkol tulí anedde garí tinnánor uore main bomor hámla óiye. Beinna 11 baze militari kounsile jet faitar ókkol loi dui mottaloti bombari goijjé buli nize deikké de maincé hoiyé. Bombari iín 6 mailor ere goijjé 11 bazi 45 minitot, aró jet faitar diyán loi bombari sairgúaloti goijjé, ze woktot fura Mongdo tottoraiyé buli hoiyé. Iín torfóttu yó Mongdo 4 mailot asé de Címasoi Division 2ot geilla háilla duijja 1 baze gorí drone loi bom fañssúa ek matta, tinnúa ek matta falai hámla goijjé de endilla házoinna 3 baze yó aró duwá bom falai hámla goijjé. Mongdo Budiram rastat gelde 24 taríkot larái óiye ere Mongdor Haindafarar Nakaka 5 edde Hawar Bilor morkosottí sáratiya mari fare de mizail ókkol maijjé, jet faitar ókkol loi yó Mongdor Borbuddar ere dui mottaloti bombari goijjé hoiyé. Yián óilde Nirinjara Media Report. Arakanor címar cóor Mongdor elaka zordar larái ókkol soledde ere eriyar maincór hifazotir halotor sinta gorá zade surotot asé. Mongdo cóoror uore aijjó larái no tákile yó aste aste cóoror hañsé aiyédde halotot asé. Rohingya ókkol aksoriyot táke de ekká Mongdo Budirangot militariye Rohingya ókkolore bola zuri mojbur gorí horotal gorá badde iín militari torbiyot dedde iín koumi fozad feida gorédde etolla Mongdor elaka ókkolot uddúa endilla fozad ókkol faraibár sinta asé. Mongdor mazé hána finar tonkis ókkol asé, samac dunúar mazé yó honó ekkán anbon nái, agor dilla mil milon asé buli Janab Hamide hoiyé. Koum duwár mazé cánti asé, honó barabari, honó hoijja fozad nái buli yó hoiyé. Mongdor mazé AAr hárkot dahá no zar asé hoi uruinna hóbor fúna giyé, ar ARSA edde ARAr hárkot Mongdo cóorot nái, duúñre dare asé hoódde fúna za, fakka gorí hoói no fare buli yó Janab Hamide hoiyé. Mongdor uttor dák edde doóin dákore AAye kabu gorí raikké, mazé moijjá elakat AAr karwai ókkol asé buli yó hoiyé. Mongdor mazé awam ókkol dhoror sáte guzara gorér, hon woktot ki óibo de yián antas gorí no fare, sintar halotot táka forer, hodún manúic dhaiyé goi de yó asé, házaranik nojuwan laráittí basibálla luwai giyé goi de yó asé, hás gorí militarit golaibálla dóribo de yiánor dhore dhaiyé goi de. Aza solafirar pabondi asé de etolla bicí icca Rohingya ókkol duúñre dare zai no fare buli yó Janab Hamide hoiyé. Yián óilde The Irrawaddy Burmese report. Arakanor rajdán ekkafor Bume, Teicang, Sakkifara, Debai, Beda, Bassara óite 30cánor uore fara ókkolottí 18 bosóijjattí 30 bosóror uorer nojuwan Rohingya 300 loti militari kounsile militari torbiyot dibálla dóri nigiyé goi buli faijja ókkole geilla háilla hoiyé. Ítarare ekkafot asé de elakar militari koman morkoz Dhaka 7 fulisor garí ókkol loi tuli nigiyé goi hoiyé. Militari kounsile farar dhaidhór ókkolore Arakanor militari kounsil ofisot matai militari torbiyotot uribálla zeéne fare ene manúic zoma gorí diya foribó hoiyé, etolla ek farattí 10 zon anik bekkúne 300 zonor uore diya foijjé buli hifazoti mozin nam zahér no goré de farar zimmadar ekzone hoiyé. Farar dhaidhór ókkolore mataiyé de ere immigration ó asé, ítara hon farat gór hodún asé, manúic hodún asé, hozon diya foribó de yián hoiyé, nodi no faribó, zeéne fare ene diya foribó hoiyé de etolla ek farattí 10 zon diyé de yó asé, fañs zon diyé de yó asé, bekkúne 300 zon loti diya foijjé buli hoiyé. Gelle Maricot ekkafor Rohingya kemp ókkolottí Rohingya 1000ore militari torbiyot dibálla foóilla dhai hísafe matai nigiyé goi, ehón dusra bar faijja ókkolore matar buli hoiyé. Dui háfta torbiyot di baade górot wafes aiccé de endilla yó asé, torbiyotottí dhaiyé goi de ere main bom furi moijjé de yó asé, hodúnore laráit de faraiyé de yó asé buli hoiyé. Rohingya ókkolottí militarit golibar icca asé de no, no zaile dóribo, maribo, poribar ókkolore duk dibo de yiánor sinta gorí nizor icca sára za foredde buli farattí miyala ekzone hoiyé. militarit gola foribó de sintaye dáiye goi de asé, hoóñtte mataibó hoi din rait sinta gorí nizor górot táki nofari oinno zagat zai luwai táka forer buli yó hoiyé. Yián óilde RFA media report. Gelle 23 taríkor din Bangladecítta 173 zonoré Bormáttu wafes de farai baade gelle hailla Bangladecótti militari kaunsilor fouj 285óre Bormát wafes de farai diyé. Wafes de farai diyé de militari kaunsil 285ót 260 uggúa címa sóin fulic, bakiyún militari edde imigrecon buli hoiyé. Ítararé hifazoti fara di Naikkansirittí bas gari ókkol loi Koksbazarot asé de BIWTA jañs garat beinna sóore 4 baze aní Bormar adikar ókkolor ere gosái diyé buli Bangladec BGBr hóbora hóborir zimmadar Mistar Coriful Islame hoiyé. Fouj íinoré jañs gara yíanottí Bangladecór nevi jañs loi tulí nizai Bangalor doriyat nogol mari táikki de Cíndui Bormar nevi far gorái diyé buli hoiyé. Yá wafes de farai diyé de yían dunú decór címa sóin ókkole muzakarat gorí de farai diyé de Bormar militari kaunsile Bangladecótti gosái diyé de ítarar nam goram takid gorí baade gosí loiyé buli hoiyé. Yián óilde Nirinjara media report.